ixesha uyakwazi ukuthi ukhwaza apha kunabantu nje abazikhamera bajongene hey aziba wakhwaza elihlo unesono esithi asikhwazi swazi izolo ngemixesha amen wemuyezi kunendawo endiyithandayo ba kunabantu abafikileyo kuyo eBhathumeni bathi thula Bhathumeni yangcola never uthuliswe ngabantu bathi thula Bhathumeni yangcola ngoba babecinga ukuthi uYesu hoya abahambe ecan'ko Yesu mamela ukuxelela uyabaza abantu bayakwazi uhamba ecan'ko Yesu bengamdingi uYesu abantu bayakwazi bagcwala ecan'ko Yesu bagcwala bade bagcwala isindlu sana ifundi indawo entombela ethumbele kanti babegcwala isindlu bethe bengamdingi uYesu bathi xa udinga uYesu angenelele kwindawo yakho ivile phambi ithi thetha uthi makhelwane thetha ithi makhelwane thetha abantu bayahamba ecan'ko Yesu bengamdingi befuna nje umbona uba uyazi ba wenza ntoni namhlanje funa nje umbona ngazi ba uzakwenza ntoni ke namhlanje udala ezenze bejike isonka basilika isonka namhlanje sifuna umbona uba intoni entsha azawuyenza abamdingi yena amen uBhathumeni akubekhwazile kwanyanzeleka ukuthi aba bebesithi uyangcola wathi uYesu kubo mthatheni nina nize naye kum amena ndikuxelele yeka abantu abangaphandle abayongxaki no bayeka abantu abayongxaki wena ulapho ivile inyaniso usanengxaki ngabantu abangavanga inyaniso usanengxaki nabantu abaziyo straight even wena ndiqinisekile uba ungaphakamisa omnyato apho uthi unentshaba xa ngabani intshaba zawo uzathi ngabantu abangakho unengxaki nabantu abangakholwa ukholwa wena uyazibona uba uthi upha uzithatha uzise phansi uYesu udinga abantu abatheni bazalwane abathethayo udinga abantu abatheni ucela mama undifundele le ndawo andiyile ngesibhali indiphindelo 28 sigqithe ngoko ke baxeleleni ukuba ndithi ngenene ndingophilayo nje ndiyafunga ndiza kunenzela kanye lento niyithethileyo kunenzela kanye lento niyitheni asithetheni sonke ndiza kunenzela kanye lento niyitheni lento niyithethileyo uzawufumanisa ukuthi into ebangela ingxaki zakho zibe intaba uthetha umane uncwina wena thina emhlabeni angandiyeke ndife nje Thixo ugcinelene emhlabeni awuthethi into yenzayo uyacomplaina ukuthetha nokucomplaina into ongumahluko leyo amen umuntu ocomplainayo bazalana unobushushu kuye ucomplainiswa bubushushu benhliziyo yakhe la muntu namazwi awathetha ngelinye ixesha akaweva uthi awubuyele ezingqondweni ube ngona emva uba ndikhuphe namazwi bengingamelanga ndiwakhuphe uThixo akaviswa mamelanga ngimxelele bazalwane uThixo akudinga simu understand it straight uThixo is a king of kings yabona ba uzoya nokuThixo ungalila
phambi kwakhe akamuva izinyembezi zakhe ukuthi udinga ukuthetha akamuva izinyembezi zakhe ube bemuva izinyembezi ingaphi ifemeli esezingxakini ezililayo ngoku athi zawuthi ukuthula kwazi uphinde ngoDisemba kwenzeke enye wesi kudikule yami ubini ngokuthi yanceda andithi ninive kakuhle baza andithi makungani xa ulinzwa umonca bazalwane mas understand into yasekhaya suthatha imessage uyijike ungathi ndithi banga ubaba bamayonga uthi uThixo ngokulila ukhatha ngamadoda lila utsho yena manje uyayazi into bangakulila ngicela mina into ubana mina ulile manje hayi endlini yakho kunzima emhlabeni hayi kunzima emhlabeni nansi le ndiyithethela kuyo manje icacise nalo ndiyayazi bazalwa abona ukuthi ukulila kulo Give umoya ngoba give. Okay, ngicela sifunde incwadi. Khona incwadi efikayo. Incwadi yezenzo bazalwane. Ngithenza sifunda nje izindawo bazalwane, sifunda nje. Incwadi yezenzo kwayo 14. Ufuna sizifunde nje. Okuyikhangela yithi Nkosi uYesu. Asithethe nisonke ngicela nomntana omncinci ondivayo athethe ithi Nkosi uYesu ithi ngegama lika Yesu ithi ngegama lika Yesu ithi ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu yonke into engumqobo empilweni yami mayihambe ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu. Abanye ngoku ndithetha abafuni uthetha ngomgqibo wacela bakumele uthethe. Hey. Hawo, bayi Nkosi yami. Wona igqibo omcela bakumele uthini? Kodwa umuntu abafuni uthetha ufuna ukubamba lo mqobo, ngumqobo wami lo. Nkosi yami. Mfundela u9 mama incwadi ezazi ngithe ngu14 chapter 14 verse 9 and 10. Nako verse 8 kunesihloko uPaulos noBarnaba eLystra. Yes. Verse 9 yawaphulaphula ngomdla amazwi kaPaulos. Into yokuqala kumele bani uzifundise ukuphulaphula izwi likaThixo. Ngomdla. Uliphulaphula ngantoni? Ngomdla. Into abangela neyazi bazalwane. Akumelanga sibe sithetha ngento ezidibene nemibhulu ebandleni likaThixo. If singabatanda zizinto nje ezincinci uMpostoli Paulus uthethile uthi ngenxabanise ngabantwana na kudingeka ukuthi ndimtyisa amasi unityisa wena amasi uyasichaza isizathu ukuthi why uthi nisebhizi izinto zemibhulu ayisozinto futhi izinto kufuna yabona bodata bam manithethe nje nodata wami yabona umbulo akuyosumela yakhe ndakhonza kwelinye ibandla mina nungixelele ukukhula kwami yabona ka ukhula yabona ezi guys ezizincinci zibhizi nje ziyakhonza ikhona inqana nami zangikhonza ngingekafika inqanaba lo chat abehlelwa izinto phambi kwami ndangaziboni izinto ezibehlelayo ikhumbula uba umqombisa xa sekufika ixesha sesimane sithetha ngomtshato ngoba umqombisa haleluya but uba umqombisa kunento akanikane endiyiqaphelayo ngoba bonke abatshatayo bawugqiba unyaka echatini ayemngoma athi ngoba umbulo ungumoya uyosuka xa ndiphandayo ndafumanisa ukuthi lo ungu-archbishop uyahlalisana lo ukhokhele thina yahlalisana nawe ibangela ukuthi lo moya wokuhlalisana lo uspread kwaba bangezansi. That's why masithetha pepulpit kufuneka siyazi abazalwane sibathelela lo moya sinawo. Bethu ngami uba usenomoya okhayixeze epulpitini zuma. Haleluya.
No bazalwane, mamela bazalwane. Doesn't mean uba ngashumayela abantu ababili every Sunday. So lang babezana nento kaThixo. If no more Zuma. Because lo moya mamela bazalwane awusithelela amavesi usithelela lento kuwe. Umoya wombulo sawubona ibandla ligcwele ngombulo kanti mna njengoba ngishumayela ngiyahekeza nawe ndinithelela lo moya bomonakala. Wathi umqombisa ndayibona lento hey ndabala kubazalwane ababe phambi kwami ubani wathatha nyana unkosikazi wakhe wemka umka kankosikazi wayohlalisana wabuya wathatha ubani mamela wemka unkosikazi wabuya wajola becaweni ndabala onke amadoda ifina abantu ababengabefundisi bami bengenamakhosikazi bathi bazwe emakhwapheni babo ngoba umoya wombulo uyasulela yingozi enkulu ebandleni. Mamela ndinixelele eyona ngozi enkulu ngumkrekezo. Uba ungafunda iBhayibhile yonke eyona nto ebe against yona uPaul udathi ndifile ngani nina maKorinte ndini kukho indoda phakathi kwenu eniyekileyo ide yatshata yanoba ngidadwayo noba ngibani. Yes, wathi mkhalimeleni lo muntu ngoba umoya wombulo uyingxaki. Nto masizithethe ndithi mna ifini mna mandiyithethe icaca bazalwane njengoba ndihamba nalo banandibona ubana ndiyarhexa ndisuseni qalana pha susani macaca uba bendishumayela into endizawuphinda ndiyijikele mna bendingayiva kanti le nto ndiyishumayelayo. Suseni anondicela futhi xelenikani nawe uyashumayela uthi ukuphilisa abantu bathi ngoba uthi uhlala phansi sikufundise into kaThixo bazalana into kokubana bengingabana mna ndishumayela kakhulu akuzothiwa hayi no umzalwane ongafuni hayi uba unazo ingozi enkulu yomzalwane. Abona umzalwane wansakafuni hayi ingozi enkulu poison. Bazalwane mamelani sidila nemiphefumulo esawuphendula phambi koThixo. Adlali apha bazalwane sidila nemiphefumulo mamelani ndinixele sidila nemiphefumulo uThixo umuntu oqala icinga masenze umzekelo ichaza ukuthi xa mhlawumbi masithi sifolile ngoku kuthiwa ngena ezulwini uthi wawuthi unikani lebendifundisa ungapha yawungenile ezulwini akho themba kuwe lichaza uzawungena nawo. Icinga ke ngoku ngoba ithi iBhayibhile kwawuqala thina icinga unikani oredi yambamba nawe bheka pha ngambona yeyi nabe ndimamela lobe ndisithi kabili ngambana yeyi namandla into ephuma pha kuye ngongena mabe ngenxa yomoya wombulo futhi umoya wombulo bazalwane uba ukhona phakathi kwethu ndithetha kakhulu madoda amakhulu ngigcinisa because once loo nto ingabikho apha ukuthi sizawukwazi ukunqanda apha andidlala ngoba ingunguzi bam khumbula ndihamba nocenga ndilali ndamxela ingunguzi bam sasingabazalwane sifabreyitha umoya Satana wasiqhekeza wasigqiba tu amantombazana umoya ombulo madoda atshatileyo ngoba umoya ombulo ungena kula madoda atshatileyo. Sometimes makane ndithetha even ngam ubaba umonakale mna lo
Shiye uba umamnikani. Ngixolise abazalwane sendlaleni. Uba ndishiye yena bawumonakala umamnikani. Ngidinga ukuhlala. Ngokuhlala. Abonakala pha endlini manje into ezixhexwayo pha. Ngoba ngizawubuya la nto ezange zixoxa ngizawuyenza ispread apha kuyo. Yenza ispread. Ngokuhlala. IBhayibheli uba bazala manje ndihambe ukuxolisa naye. Sibuyisela. Bana kuzala. Okay. Ngigqitha njalo. Ngigqitha. Itazi into kumele sizijonge. Ngoba siyingozi ebandleni. Nawo apha ithi le ndawo kwincwadi yezenzo. Masibuyele. Ithi le ndawo kwincwadi yezenzo. Ixesha lami hayi. Abazali abaphangelayo. Hallelujah. Enomdla into yokuqala kumele ube nayo ngumzalwane banomdla ngezulu kaThixo. Imali bazalwane zawukhaleza nje 10 minutes. Yabona once ungabi namdla ngezulu kaThixo, the minute izulu kaThixo likhila inhliziyo yakho iyalwa already. Oh yaziba kodwa namhlanje uqalile ukulwa. Nimamele bazalwane. Uqalile ukulwa. Ifana once inhliziyo yakho akhonto uyakuyizuza kuThixo uyakuyimamela. Ayikho into yakuyizuza kuThixo. Ngoba inhliziyo yakho iyalwa already. Whatever ezayo ephilileyo uzoyibona ipoison kuwe. Uyibhekelise. Okay, funda manje. Yawaphulaphula ngomdla amazwi kaPawulos. Yes, uPawulos wayithi ntsonga amehlo waqonda ukuba inokholo olungayiphilisayo. Waqonda ukuthi inokholo olungayiphilisayo. Into ephilisayo bazalwane lukholo. Yabona uba wanokholo uzawuphila. Sayithetha ke ngenye imini asinephasika ngoyika abantu. Sayithetha futhi sayithetha ngenye imini lokholo. Abantu bayakholwa abantu. Akho. Futhi banento abakholwa kuzo. Abanye mhlawumbe bamonakala nento ephansi kwalesheta wayinikwa ngamakhulu wabo wathi ungohlukani nayo. Uyakholwa kulanto. Banye ke baba nezinto ezisesinqini. Banye intanyini. Bayakholwa ke baba kwezazinto. Kodwa wena ukholwa kuThixo ke ngoku. Makathi uThixo xa kujongile abone ntoni kuwe? Abone ntoni? Makabone ukholo uThixo kuwe xa kujongile. Abulela kwaNkulunkulu. Alimkhwabele. Hallelujah. Makabone ntoni uThixo kuwe? Asithethe emsongo. Makabone ntoni? Makabone ukholo uThixo xa kujongile. Mawuthetha kuye. Sithe mos uyathetha okwesibili ke ngoxa uthetha kuye mawuthethe unokholo. Yonke lamazwi wathethayo waphushe ngantoni ngokholo. Sevana ngizona. Amazwi wathethayo waphusha ngantoni? Thetha. Ube nokholo. Xa bona ukholo lukuyo. Wathini mama? Wadanduluka wathi sukume ngeenyawo. Indoda leyo yatsiba yema yahamba. Ngoba mawukholwayo akwenzeki ukuthi xa kuthethwe izwi lingenzeki kuwe. Once kuthethwe izwi kuwe lingqamane nokholo liyadala. Most abazalwane into ebangela ukuthi bazalwane izinto abazicelayo zingenzeki bangaziboni zisenzeka kungenxabana kwintandabuzo. Ithi Nkosi uYesu. Wonke umoya wentandabuzo empilweni yami. Wonke umoya olwanokholo lami mawuhambe ngegama likaYesu. Mawuhambe ngegama likaYesu. Mamela izokunceda into ubani manzi. Hayi
yazi ke ndithi abantu ihlobo abaphakame ngalo phakame noThixo hayi mina nginandandabuzo wo uma angazi ngiyabazala ungabe usithathe singqondo zabazalwane ingxaki nje ndiyazazi uma umuntu leshumayela or uyazi leshumayela sendinempakamba ndiyazenza zonke ezanto manje phela manje ukuthi ngiyanathi all along ndiyayazi manje ndidliwa zezazi haleluya baka ngacela ukuthi wathi uphakamela uThixo ungafuni uthetha kumsembozi enkulu phakamela uThixo ithi Nkosi uYesu yonke into elwa nomoya wami mayihambe ngegama lika Yesu mayihambe ngegama lika Yesu mandibe nokholo oluqinileyo ngegama lika Yesu haleluya babona ukholo ixesha lami liphelile ngicela siphakame ngiyaphangelwa azalwane mina ndiyamethemba uThixo ukuthi uyaphilisa lezi zinto engingabala ngitshona ilanga yazi abantu abamaziyo uMamnikani ngikhumbula I think eNdlovini ke wayithetha lo nto mnakazana angiqali andinayo into endiyithemba ngaphandle ngixelela mna bawuzoye indawo endile lapho yandiyothetha abantu Thixo noba ndiwiki nje athi ndisiqenqe lapho abantu bamnikani ngimxelela bazalwane